Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bazar künü, er daim endi adet üzre, sizinle beraberlikte Ayder İsa oğlu Rustemov, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ müftisi. Saat beş, Kiyevniñ, Kiyevde, Ukraina paytahtta, Qırımda ise saat altı. Ve bugünki mevzumız, men onı böyle adlandırdım, İnsan, melek ve cin. Bismilâh dep başlayıq. Auzubillâh, bismillâh, vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlillâh, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisâni yefqahu qavli. Keçen sefer biz ğayb aqqında laf ettik ve keçen subetimiz genel edi ve biz ğayb meselesini muzakere ettik. Ne qadar müim olğan bu mesele, bu mevzu insannıñ ayatında. Ve bugünki mevzumız ğaybnen bağlı bir mevzudır. Ve bu melek ve cin aqqında subet, işte, mevzu. Keliñiz beraberlikte Quran-ı Kerimge baqıp ve sahih olğan hadislerge baqayıq, bu mevzuda ne bilgiler var. Melekler ve cinler, kimler bu mahlüqatlardır? Olarnıñ tabiatı, yani fitratı nedir? Ne içün Allah olarnı yarattı? Cin ve melek arasında ne farqı bar? Bu suallerge biz, inşalla, bu subetimizde cevap qıdırmağa tırışacaqmız, inşalla. Ne içün bu mevzu aktualdir? Bunı qayd yani yapmaq kerek ki, Ne içün bu mevzu aktual bugün zemaneviy vaqıtta bizim bizim içün, yani bütün insanlar içün? Çünki bazı insanlarğa, atta dindar insanlarğa da değil, yani İslâm dini bilmegen, cail olğan insanlarğa bile de, ya da kâfir olğan insanlarğa aslında o añlamağan şeylerden bir şeyler keder ete. Ve atta, yani o keder etken şeyler insannı o qadar da ğalğa, ğamğa daldıra ki, bazı insanlar hastalanıp kiteler, yani hasta olalar, Yani küfürge, şirkke tüşüreler ve ilâhre. Onıñ içün bu mevzu er bir insan içün, men qayd etem, er bir insan içün bir aktualdir. Şimdi, Alla subhane teala bu dünyayı, dünyanı yarattı ve bu dünyanıñ içinde üç tip, üç çeşit mahlüqat yarattı. Bunlarnıñ arasında insanlardır, meleklerdir ve cinler. Bu aqqında Quran-ı Kerimde ne yazıla? Allah subhane teala meselâ ne ayta Quran-ı Kerimde? Ba'de auzubillahi mineşşeytanirracim. Vel canne halaknahu min qablu min naris samum. Cinleri ise biz ondan evel yarattıq, ateşli şiddetli şiddetli ateşten. Ve başqa ayette, Ve halakal canne min maricin min nar. Ateşten cinlerni yarattı. Allah subhane teala böyle böyle bizge Quran-ı Kerimde ayta. Hadiste ise böyle keçe, Aişadan kelgen bir hadis, Huliqatil malâiketu min nur, Melekler nurdan yaratıldı. Ve huliqal cannu min maricin min nar, Cinler ise ateşten yaratıldı. Ve huliqa Ademu mimma vusifa lekum, Ve Adam ise Yani, sair insanlar ise sizge vasıf etilgen şeyden yaratıldı, böyle buyurdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peyğamberimiz. Yani, topraqtan. Bu hadis Müslim kitabında keçe ve sair kitaplarında. Bu tabiat aqqında, yani mahlüqatlar kim ve neden yaratıldı. Şimdi, cinler ve melekler arasında. farqların aqqında muzakere eteyik. Biz qayd ettik, tabiat çeş yani farqlıdır. Şimdi, melekler ise, Alla subhane taalâ olarnı yaratqan soñ, tek Onıñ, yani Allah'ın subhane taalâ emirlerini yerine ketirmek içün yarattı. Ve bu mahlüqatlarğa, yani meleklerge Alla subhane taalâ iç saylav aqqı bermedi. Yani, şer yapmağa ya da hayır yapmağa, bu saylav aqqı. İnsan, mesele, onda saylav aqqı bar, ya da hayır iş yapmağa mümkün, ya da şer iş yapmağa mümkün. Amma melekler ise sadece tek Allahnıñ emir etken şeylerini yapalar ve buna çoq-çoq ayetler Quran-ı Kerimde keçe bu aqqında. Meselâ, Allah subhane teala ayta, Ya eyyühellezine amenu qu anfusekum ve ehlikum nar. Ey iman etkenler, özüñizni ve ehilleriñizni, yani horantalarıñıznı ateşten qurtarıñız. Ve quduha-n-nasu vel-hicara. O ateşniñ yaqısı İnsanlar ve taşlar olacaq, aleyha melâiketun gılâzun şidâd, ve o ateşni imayecisileri melekler olacaq, şiddetli, quvetli melekler, lâ ya'sûnallâhe mâ amarahum, olar iç Allaha subhane tealâ isyan etmezler, ne Alla subhane tealâ emir etse, onı yaparlar, mâ amarahum ve yef'alûne mâ yu'marûn, ne olarğa emir etilse, Onı yaparlar. Tahrim suresi, altıncı ayet. Ve başqa ayette Alla subhane teala ayta ki, Bel ibadun mukramun, bilakis, Allahnıñ alicenap qulları, yani melekler aqqında Alla subhane teala bunı ayta, La yesbikunahu bil qavli, Allahnıñ sözünen, olarnıñ sözleri Allahnıñ sözüniñ ögünde olmaz, yani Tek Allah ne istese olardan, onı laf eterler. Ve hum bi emrihi ya'melun. Ve olar Onıñ, yani Allahnıñ, Yüce Allahnıñ emirini yerine ketirirler. Anbiya suresi, yirmi altıncı, yirmi yedinci ayetler. Ve başqa ayette, meselâ, Ve lillahi yescudu ma fis-semavati ve ma fil-ardı min dabbeti vel-melâike. Allaha subhane teala köklerde ve yerde bütün ayvanlar ve melekler secde yaparlar, ve hum la yestekbirun, ve olar iç kibirge, kibir köstermezler, yahafuna rabbahum, Allah, Rabbilerden qorqarlar, min fevqihim ve yef'aluna ma yu'marun, Ve olar Allah ne emir etse, onı yerine ketirirler. İşte, baqıñız, sayğılı vatandaşlar, seyirciler, Allah subhane taalâ qayd ete nice ayetlerde, Allah subhane taalâ yaratqan melekler tek Onıñ emirini yerine ketirmek içün yarattı. Ve aslında bütün biz körgen şeyler, yani ayatımızda ve tabiatta olğan şeyler, onı ateistler derler oña zakonı prirodı qazahçası, yani tabiatnıñ qanunları ve aslında Allah subhane taalâ o işte tabiatta olğan şeylerni yürsete meleklerniñ vastası ile. Yani Alla subhane taalâ halqını, bütün dünyanı böyle yarattı. Ve müminler, musulman olğan insanlar bu dünyayı böyle añlamağa kerekler. Ve nasıl öyle olmasın ki, neticesinde bir Rab olğan soñ, yani Yüce Allah, Yüce Taalâ olğan soñ, aslında Alla subhane taalâ ateş normalde yaqar, öyle degilmi? Amma Allah subhane taalâ istese, o ateş yaqmaz. Nasıl İbrahim aleyhisselâmdan oldı. Yani İbrahim aleyhisselâmnı ateşke atqan soñ, Allah subhane taalâ ateşke emir etti direkt, dedi ki, Ya naru, kuni barda ve selâmen alâ İbrahim. Ey nar, sen İbrahim içün bir suvuq ketir ve selâmet ketir, havfsızlıq ketir. Ve öyle de oldı. Yani ve bütün ayatımız böyledir aslında. Yani. Meselâ, yağmur. Yağmur nasıl Alla subhane taalâ onı indire? Tamğa, tamğaçıq, tamğa. Melekler vastası ile. Ya da nasıl olsun yel. Kene de melekler, mükellef olğan melekler, yani er bir şey içün bu kâinatlarda, bu alemde Allah'ın subhane teala yaratqan meleklerden illa ki birisi bar. Ve şimdi bizim asıl mevzumız insan Melek ve cin. Yani biz tek böyle melekler aqqında şimdi laf yürsetmeycekmiz. Yani nasıl melekler insannen bağlı? Çünki bu mevzu aslında çoq bir müim ve aktualdir. Yani melekler insannıñ qurucısıdır aslında. Yani insannı imayet eter melekler. Ve bunıñ aqqında Alla subhane taalâ Quran-ı Kerimde Ra'd suresinde, on üçünci suresinde ayta böyle ki, Lehu muaqqibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Onda, insanda, ögden ve artqan, artından, sırtından melekler bardır. Yahfazunehu min emrillah. Ya imaye eterler insannı. Çeşit türlü belâlardan, Alla subhane teala taqdir etken belâlardan. İnnallâhe lâ yuğayyiru mâ biqavmin ve ilâ ahire ayette. Şimdi bu ayette, meselâ, Tabari böyle acayip bir hadis muzakere ete. Bu hadiste ne yazıla? Keliñiz beraberlikte baqayıq. Osman ibn Affan bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına keldi ve sordı, Ya Resulullah, ahbirni anil abd, kem mahu min melek? Yani qulun içün ne qadar melek, qulun yanında, Allah'ın qulun yanında ne qadar melek bar? Maña añlatırmısın? dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oña ayttı ki, Melekun alâ yeminik, bir melek sağ taraftan, alâ hasenatik, yani seniñ yahşı, hayır olğan işlerini yazmağa mükelleftir. Ve huve aminun alellezî aleş-şimal, ve o melek, yani sağ taraftan olğan melek, sol taraftan melekke baqar. Fe izâ amilte haseneten Kutibet aşr. Eger de sen bir hasene, yani bir hayır iş yapsañ, o, on tanesi saña yazar. Ve izâ amilte seyyiaten, eger de sen yaramay bir iş yapsañ, qâlellezî qâlellezî aleş-şimal lillezî alel-yemîn, uktub. Sol olğan tarafta melek aytar, sağ olğan tarafta yaz. O da aytacaq, Lâ, leallehu yestağfirullah ve yetub. Yoq. Belki de Alla subhane teala o, o qul, o qul Alla subhane teala, Allaha subhane teala istiğfar eter ve tövbe eter. Fe iza qâle selâsen, yani üç kere böyle tekrarlap melek bunı aytsa, qâle naam. Ya, yeter, yani bekledik, yeter, evet, yaz. Arahanallahu minhu. Alla subhane teala bizge, bizni ondan qurtarsın. Febi'sel qarin. Ne qadar da yaramay bir yolcudır. Ma aqalla muraqabetehu lillah. Çoq az Allah'ın subhane teala muraqabet öz fiillerinde yaptı. Ve aqalla istihyahu minna. Çoq az bizden utandı. Ve ondan soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetni oqudı, Yequlullah, ma yelfizu min qavlin illa ledeyhi raqibun atid. Ne söz, yani qaysı söz, ne olsa olsun bir laf etse, illa, mıtlaqa onıñ yanında bir dane bir melek var. Raqibun atid, raqip etken, yani oña baqqan, azır olğan bir melek bardır. Bu Kaf suresinde kelgen bir ayet. Ve ondan soñra Alla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devam ete. Ve melekân min beyni yedeyke ve min halfik. Ve eki melek seniñ ögünden ve eki melek seniñ artından, sırtından. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ayetni oqudı, bu ayetni, Lehu muaqqibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Onıñ, yani insannıñ ögünden ve sırtından melekler var, o melekler insanı imaye eterler. Ve melekun qabidun ala nasiyetik. Ve daa bir melek seniñ başıñdan tutqan bir melek. Fe izâ tevada'te lillâhi rafa'ak. Rafa'ak. Eger de sen Allah rizası içün boysunsañ, yani tevazu kösterseñ, O mıtlaqa seni köterer. Ve izâ tecebbarte alâ-Allâhi qasamaq. Eger de sen Alla subhane teala qarşına bir kibir kösterseñ, yani isyan etseñ Allahnıñ emrine, O seni indirir. Ve melekâni alâ şefeteyk, ve eki melek dudaqlarında, leyse yahfazâni aleyk illâ salâ alâ Muhammed. Yani tek seniñ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salavat ketirgenge baqarlar. Ve melekun qaimun alâ fik, ve bir melek ağzıñda, lâ yeda'ul hayyete tedhulu fik, yani yılanğa kirmege seniñ ağzıñ içinde izin bermez. Ve melekâni alâ aynik, ve iki dane melek közleriñ közleriñde. Fe haulâi aşaratu amlâk, işte toplam olaraq bu on tane melek, alâ külli adami, er bir insan içün. Yenzilûne melâikete leyl alâ melâiketi nehâr, ve olar, işte, bir-birini avuştırırlar, yani kündüz künü on melekler kelirler ve gece kelgende avuştırırlar bu meleklerni, daa on melek kelirler. Böyle acayip bir hadis var. Yani bu hadisniñ aqqında kimse laf etilmedi, laf etmedi, bu zayıf bir hadis ya da sahih bir hadis. Amma bu hadisniñ aqqında dediler ğarip, yani acayip, yani bir nedir bir hadistir. Yani amma bu hadisniñ manası çoq rivayetleri teyit ete. Yani başqa türlü rivayetler, sahabelerniñ aqqından işte çoq rivayetler keldi. İşte, neticesinde, sayğılı vatandaşlar, Alla subhane taalâ yaratqan melekler er daim insannı, yani imaye eterler. Onıñ içün, yani er bir musulman temiz olsun, Gusül abdestli olsun, namazları qılsın ve emin olsun ki, Alla subhane taalâ mıtlaqa onı er daim, er vaqıt melekler vastasıyle qura, yani imaye ete. Cinler ise insanlar kibi Olarnıñ saylav aqqı bar, dedi ki, yani aslında cin içün umumen baqqanda biz bir şey yaramay, kötü aytmağa aqqımız yoq. Çünki cinler bir mahlüqatlar, işte, olar, olarnıñ işte arasında nasıl insanlarnıñ arasında kâfir bar ve mümin bar, olarnıñ arasında da kâfir olğan ve mümin olğan soyları da bar. Ve bu, bunı teyit etken, işte, ayet var, Alla subhane taalâ ayta, Qul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinn. Ayt ki, maña ih, yani vahiy indirildi, ne aqqında? Ennehu istema'a neferun minel cinni. Bir grup cinlerin arasında duydular Yani Qurannı duydular. Faqalu inna sami'na Qur'anen aceba. Ve ayttılar ki, muaqqaq biz acayip olğan Qurannı, müthiş olğan Qurannı diñledik. Yahdi ilâ'r-ruşdi. Yani o Quran doğru yolnı köstere. Faamanna bihi. Ve biz oña iman ettik. Yani demek ki, cinlerniñ arasında iman etkenleri bar. Ve len nüşrike bi Rabbina ahada, ve Rabbimizge iç kimseni mahlüqatnıñ arasında qoşmayacamız, yani şirk etmeycemiz. Ve saire, yani başqa da ayetler var bu aqqında. Men hatırlatam, biz canlı efirde çalışamız, eger de bu mevzuda sizni meraqlandırğan bir sualler var olsa, telefon aça bilirsiñiz. Ve, işte, cinlerniñ arasında iman etmegenleri, yani ibliske, çünki iblis. İblis bu muşahhas muayyen bir zattır. Yani Alla subhane taalâ qarşı çıqqan. Alla subhane taalâ oña emir etti, adamnı yaratqan soñ secde yap, yani o yapmadı. Bu ayetlerde keçe, eki ayette, Baqara suresinde ve Kehf suresinde. İşte, İbliske tabi olğan cinler iman etmegen soñları olarğa şeytan derler. Ve o şeytanlarnıñ yani insanlarğa zararı ola bilir. Ve bu noqta pek müimdir. Eger de men işte bu sefer bunı, bu mevzunı bitirmesem, inşallah, kelecek seferni devam eterik ve bitirerik, inşallah. Ve bu şeytanlar aslında er bir insannıñ nasıl damarlarda qan cüre, öyle de yani insanlarnıñ damarlarında qan cürgen kibi insanlarnıñ insannıñ içinde cüre bilir, yani keder ete bilir. Onıñ içün Biz añlamaq kerekmiz, yani nasıl keder ete bilir ve nasıl bu kederden ya da zarardan özümizni qorumağa ve imaye etmege mümkünmiz. Ve bu aqqında, meselâ, nice hadisler keçti ve vaqialar keçti. Meselâ, insan namaznı yapqanda bir şeytan keder ete bilir. Ve bu belli bir hadiste keçe, bir dane sahabe keldi ve şikâyet etti. Dedi ki, Ey Resulullah, bir şaytan maña namazımda keder ete oqumağa ve menim qıraatıma, yani oquğan ayetlerge, işte, daima maña keder ete ve meni oquğan şeylerni boza. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oña ayttı ki, Zâke şeytanu yuqalu lehu Hınzib, o şeytan, onıñ ismi Hınzibdir. Fe izâ ahsestehu, eger de sen is etseñ bu şeytan olğan, saña yaqlaşqan soñ, fe teavvaz billâh, yani yavaştan Auzu billâhi mineşşeytanirracim de ki, vetful alâ yesârike selâsen. Ve yavaştan üç kere sol tarafıña tükür. Yani tükürmek degil, böyle şiddetli tükürmek degil, işte, tfu-tfu-tfu, böyle üç kere tükürip, bu şeytan quvmağa mümkün. Balalarğa, balalarğa mıqayt olmaq kerek. Yani hadiste keçe ki, aqşam vaqıt kelgen soñ, yani küneş batqan vaqıtında, aqşam namaz kirgen vaqıtında şeytanlar yani aktiv, cevval, feal olalar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onıñ içün dedi ki, Mıqayt oluñız balalarıñızğa, İzâ istecnehal-leylu fekeffu subyânikum. Eger de gece yaqınlaştı, keldi, öz balalarıñıznı tutuñız, yani cibermeñiz oynamağa. Fe inneş-şeyatîne hîneizin tenteşir. Çünki bu vaqitte şeytanlar başlaylar yürmege, yani cevval, feal olalar. Fe izâ zâhebe sâatun minel işâ, yani eger de bir saat işte ya da bir vaqıt, bir belli müddet keçse geceden, fehallûhum, yani yiberiñiz. Ve aley, ve başqa hadistelerde keçe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Ğıttul inâe, Yani öz qazanlarıñıznı qapatıñız. Ve avku-siqae, yani suv tutqan işte nemeler, qazanlar olsun, başqa şeyler olsun, qapatıñız onları. Ve agliqu ve atfiu siraca, eger de bir lampa yansa ya da çıraq yansa, onı söndüriñiz, çünki evelden ışıq yoq edi. Fe inneş-şeytana la yahillu siqaen ve la yeftahu baban, çünki er bir şeytan Ne bir qazannı aça bilir, ne bir qapını aça bilir, ne bir, işte, başqa bir şeylerni aça bilir. Fe in lem yecid ahadekum illa en ya'ridu ala inaihi udan, Eger de kimse qapatmağa çaresi olmasa bir şeyden, sadece, yani tek basit bir ramzi, yani şey üstüne qoysun, yani bir Bir tayaçıq bile olsun ya da, ne bileyim, bir çarşaf olsa, onı, onı qapatmağa. Çünki er daim, er daim, işte, şeytanlar insannıñ ya da aş, aşını aşamağa isterler, ya da keder etmege isterler. Ve bu hadiste. Keçe ki, soñunda, Fa innel fuseyyiqa tadrimu ala ehlil beyti beynehum. Yani, fuseyq demek ki, fare, yani mışıq degil, fare kire bilir ve keder ete bilir insanlarğa evde. Ne yazıq ki, işte, sayğılı vatandaşlar, rejissör hatırlata bizge, vaqıtımız bitti. İnşallah, kelecek sefer bu mevzunı tamamlarıq, Allah'ın izinle. Ve bu mevzu pek aktualdir, çünki insan, yani, fitratında bu ihtiyac var ve, yani, bu doğru olğan bilgilerni almasa, Er daim insan bu bu boşluğını başqa bir şeylerden, yalan olğan şeylerden qapatmağa tırışa. Olsun reinkarnatsiya imanğa etmege, olsun başqa bir şeylerge iman etmege. Onıñ içün bu mevzu aktualdir, inşallah. Kelecek sefer, inşallah, körüşerik. Subhanakallahumma bihamdik, la ilahe illa ente, nastağfiruka Allahumma ve natubu ileyk.